Экранлык кадерлик көрөрмөлөр, жакшымысыңар? Көрөт кунулган Шинжан Саба маданият аркы чекиштирикти жол койгон Саба күй программасы. Мен Риясатчы досуңар, Назгүл Турсунжан. Ар күндөгү жаңы-жаңы программабыз ва жаңы-жаңы күйлөрүбүз аркылуу силер менен дидарлашып аткандыгымдан интайын курсаман. Бүгүнкү сан программабызда чырайлык Кадырия кызны таклиф эттик. Кадырия, каршы алабыз. Рахмат. Кадыриянын ашылын мен пат-пат мушу доюн шуалкы убактымда көрүп калатым. Ай, мушу бир жаңы бир кызга Лекен ауазың ажап бір торы бакен, дәп сізге дейқат қандым. Кейін ұқсам, сіз мұ маным үші Епек Ел Садасы программысың 4-інші қарар, яны Мөмінжен Абликим ғұрпысының оқуғы түскен сіз. Қанамсә, экранын сізге қалдырай. Экран алды ке көрінмәлін яқшым сілі. Сілер білен саба күй программысында үз көрішкелігімдің айт құрсамын. Рахмет, қаршы алымыз. Мен қадырген дәсіп көйге вақтырымда мүші дойын шуалық өтіп. Әм, үшін дақпыр нақшы қыз бағанда, дәп шуақ дектімді қозғат түкен сіз бүгін мәйәді дейдарлаштық. Нақшы нақшы етішіне өзіңіз, кішігіңізді яқшы көремдіңіз? Кішігімдің яқшы көреттім. Кейін нақшы нақшы бұлыш арзуыңызға еттіңіз мұ? Еттім. Мәселен, сәнәт мектеплерді оқыдыңыз мұ? Сәнәт мектепті отыр техникумда оқыдым, скорпи кәсіпіде. Кейін, анында кезе өрләп Шинжан педагогика университетіде оқыдым. Оны бүттіргенден кейін яны өрләп оқыш мәқсітіде Өзбекстан дәулет консерваториясында. Опера кәсібіден магистрлығын бүттіріп қайтып келдім. Мұндақтан. Демек әмісә, мүші Епек Ел Садасы программасының 4-інші қарарда Мәмінжен Абликим ғұрпысыды мұ? Таландыңыз, тоғыр мұ? Шинжан бәлкен бәқұрсен, қош болдыңыз деп ойлайым. Шынында башылап, нақшы кәсіпіге яғы өзіңіздің ке, нақшы жәттің ұтық қазындығанлықыңызға бәлкен қайтыдың бір ішенч пайда болғамыз мүмкін? Тұғыра, шу вақытта өзімгім текімі кәсіпімдің ішенч текімі йоқыр көтірілі. Түнч бұп аш Абдулла Абдырим ағамыздың ке, ұнталмаймен деген нақсыны орындап чықтым. Бұмы көп көрінмәлінің ке, яқтырышыға әйірішті. Мәмінжі ағам сізге өрілді ішін, ақма? Бәлкім шу жағдылы бір қыл қанат ес қылдыңызды. Демек әмді, өзіміздің кем үші сәнәтке беғішілген ғайатымызда, мұшындақ бір ұнтылмаз кәшмішілі болы деген, ұнтылмаз дәқиқілі болы деген. Онда болса, азыр қадар, қайс темдікі нақшын жықырақ айтқансыз? Түнч бұп аны тоқырсыздық кейін ақшын айттым. Кейін көпінші мәлі ерігін ақшыланы көптірек яқтырмай шоға. Бүгін әпкеген ақшыңыз жүй? Бүгін әпкеген ақшам мені ана тоқырсы деген ақшам. Мұндақтан, аналарымызды қанчы мәдейлісек мұ азықылуды әлбәтті. Әмсә, қадырдан аналарымызға бейінсіңған ана деген ақшыдың білікті ұзырнамдық. Білді. Қане. Ana ömrüm uzun olsun.
Қадырия, нақшын әйті тіплам, өзіңіз мая жанып қалдыңыз, ә? Мен әтшім үшін нақшын аңлатқан нұрғын достырымызмыз сізді ортақ есеті болды деп ойлаймын. Бияді бір анымызғы болған, апыларымызғы болған, мұхаббетіміз, шындақмы, олағы болған миннәтарлық есеятіміз бізді әр уақыт әні шындақ олау үшін бір қыл тәсіріндіған есеятқа әкелді екен. Рәхмет. Әмді азыр қадам үші сабақ үй программымызға чыққан достарының әмісі бір болса, Найт Шадыман жүшкін кепет нақша айтады, яны бәзір лирик нақша айтады. Бүгін әмді сіз бізді жығылаттыңыз. Бұны ұнты ямайдыған болдық деп ойылдым. Әмсі сізге мұмышы зәрдән ішімдегін азырақ құйпыраймы? Азырақ кепетіңіз яқшып қалды. Тәмі яқшым ке? Бұл мүші Аблат Обликим ұстаз образ әкел болған, мүші Мәшіп қалқыра сот шекшіліктей бұзағы саған зәрттен марксидеке сап алғат қиям ке. Сізім алғатны бәлкім еп баққан көтшені, шына қо? Әзі чайғы сәп. Чайғы сәп мәшті сіз, әші біз толыра қызлам ашу, қаршы кәлі білін тәң ашы көтшезін сәп ішчет тұққа. Әмді лекен, мән мүшіні зиярат қыз жерен біліп алдым. Құрық алқат еге уақытымызда о бәдінімізгі сүмірліше бәк аз болды кен, чо 12-2% сүмірлді кен. Мұнда қиям алатта, яғы сұйық алатта ішсек, оны андын о бәдінімізгі 98% сұйық қоған кен, әм іштік сүмірлді кен. Шоңа мұштақ алат ішлеп чықырыпты, әнке маңы мұқтарым бәк чықке 52 миллилитр кен. Әндін азым іштіңізгі бәк қойақ кен. Әнді бұны елгі жігерін асырайды ке, жігерді май қаплап кеткен достылағы бәкірек мас келді ке, әнді ұйықсызлық мұн пайды қылды ке. Әң мұйымы әмді мүші сәңгау деп қойды кен, ұйғырқан бесім бәдәнді май қаплап кетішмә. Мүшіланың әмістіге пайды қылды ке. Әмді жігеріміз яқшы болса, көздіріміз мұры үшем өкшеді ғой. Мүші зәрдән сап алқат қиямыны тәусе қығым кәлді. Әм біздің мүшістен программымызды мұ, мүші ішчімлікні шәп чыққан мәшіріп шіркіде алайды қолды дейді. Ақиқадың пайдылық ке. Құйық ке тәмішіне яқшы. Бәк құйық ә, мәміш кен ашай ұсқандым. Әмді мүші 50 миллилитрлік мүші бір потлікінің өзді әмді. Мәсен алқатыны құрық еп, яғы оны айрым қығандың. Мәсен мүшінің өзді 600 тал өл алқат мейісі білән, 2000 тал құрық алқат мейісін егенгі барабар озықлық қымет бәке. Шоңшқанды біз елік алқатыны айрым қайын деп, яғы оны айрым еп қығандың, мұшыңдың бірлам бұдылғы ішчі басақ, бұл әлбәтті шо өнімні көр әлі едікеміз. Шоңа мұшың қызық қаған достыла болса, еліп ішчі бей қышанларын тәрсе қылмен. Оны әзі қадыр емді мұш сәхнеге чықтыңыз, мұш сәхнеге чықшын арзу қатқан достыла бәк көп. Олағы дейдіған бір әз сөзіңіз ба мұ? Саба күйіп, мұшы, әқиқаттан өзіміздің сәхнесіде қылам бопты. Әмді бұл менің нақшыларым, ижадиятларым әм тоқтап қалмайды. Бүгін айтқан нақшамы аны тоқырсызге нақша. Әмді бұл апамға вә чоң апамға беғышылған вә әмі анылар үшін беғышылған нақша. Әмді түнчі болып ана деген нақшын айттым. Бүгін яна ана деген бір нақшы болды. Дады деген нақшын емешқа айтмайды ол деп қамаңға. Дады тоқырсызге нақшамы еқында сілер білі өз көрішуді. Біз мүшінің тақазамыз. Әқаттан әмді, мәсен, сізге ұқшы сәнәтке еңдің қадам ағаны, әм, мүштақ сәнәт іште яқыба досыла үшін, мүші сабақ күйі сәхніміз бәк яқшы бір көңілі сәхні олды деп ойлаймын. Сіздің ең ең нақшыла білән кептіршіңіз өміт қылмен. Рахмет. Шырыңыз ұтылық болсын. Рахмет. Экран алғы қадарлы көрмелі, әткісен программымыз тихымынадыр. Әткөршелі, хайр қош.